Mwadzuka bwanji Malawi, omvera nonse kwina kulikonse kumene muli. Lero ndi 28 September 2025. Dzulo ndinalakwitsa kutchula nthawi, tsiku ndimati 29, komabe ndinanena kuti ngati sindikulakwitsa. Ndiye ena amene mumadzitsata kwambiri munandikonza, ngakhale kuti VN inali itadutsa kale. Ndikuthokozeni kwambiri nonse amene munandikonza, ngakhale kompyuta imalakwitsa. Ine ndine ndani kuti ndikalakwitse? Ndinaonapo mu Baibulo machapita ena atalakwitsidwa, mavesi enanso atalumphidwa mulibemo. So kulakwitsa kulibe mwini. Ndikukhulupirira kuti dzulo munandimvetsa, munandikhululukiranso. Ndikukumbutseni kuti kumuthokoza Mulungu nkwabwino kwambiri. Pamene mwadzuka, mpembedza Yawe, tchulani dzina lake ndithu, osadzeranso kwa wina iyayi, dzerani kwa iyeyo direct kwa Mulungu. Palibe oposa iyeyo amene angadutse mwa iyeyo. Palibe chopambana kuposa pa dziko lonse lapansi ngakhale kumwamba choposa Mulungu. Nchifukwa chake pemphero lanu likhale loti, Atate wathu muli kumwamba, direct mpempheni, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga inu akumwamba. Mukumpempha Mulungu direct. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, your kingdom come. Direct. Mulungu amamva. Zikomo kwambiri kuti Amalawi mumandimvera, mumandimvetsa. Koma lero nkhani imene ndabweretsa ndiyomvetsa chisoni kwambiri, yomvetsa chisoni komanso yopatsa manyazi kwambiri. Ndikamanena kuti ndikutulutsa nkhani ndikukupatsani Amalawi, ndimakhala kuti ndafufuza, ndapeza umboni ndipo ndikubweretsa. Ndimaopera mawa. Pajatu musaiwale kuti chaka chatha chomwechi ndinamangidwapo, ndinakhalapo ndithu kundende wafupifupi 40 days. Magistrate anandiuza kuti, a Shumba, mukamabweretsa nkhani kuwauza Amalawi, muzikhala kuti muli nazo umboni, mwafufuza nkhaniyo ili ndi umboni. Osamabweretsa nkhani ku mtundu wa Amalawi yopanda umboni, ndi mulandu, mudzamangidwa. Ndinamvera zimenezo ndipo ni kuchoka mu nthawi imene ndakhala ndikuyankhula nkhani kwa Amalawi yoona yokhayokha, ngakhale kuti Amalawi ambiri samakhulupirira kuti ndikunenazi ndi zoona, koma long at last zinayamba kuchitika chimodzi ndi chimodzi nkumachitika ndipo zinapherezera. Lero ndikubweretsa nkhani yoona yokhayokha. Ngati mufuna kufufuza ndi kupeza umboni, ndifunseni. Namba yanga ndi imene ija, ma 9 atatu 303 ma 6 atatu, kapena ayi ya 8 ma 8 atatu 303 ma 6 atatu, ndipo muzapeza kuti yalemba Moses Shumba. Dzina langa ndi limenelolo. Amalawi anzanga, dziwembu dzikupitirirabe. Chakwera akukonzabe ziwembu ndi timu yake. Kuluza kwa chisankho kuku sakuvomereza ndi mtima wonse aa, koma akuvomereza ndi mangawa. Ndimati ndipemphe kuti kumalawi kwathu kuno kuli chibwana chachikulu kwambiri. President akangowina, at the very same spot ndi bwino mwina azilumbira, akhale ndi mphamvu zonse zoyendetsera dziko, chifukwa chibwana chikuchuluka kumalawi kwathu kuno. Ndibwerezenso, dziwembu zikupitirirabe. Achakwera amene ndi president woluza pa chisankho akupitabe nakonzabe dziwembu zofuna kupha Professor Arthur Peter Mutharika. Sindimayankhula mobisa. As I'm talking, Achakwera Ayitanitsa zigawenga kuchokera ku dziko la Rwanda, asilikali. As I'm talking, asilikaliwo ali mdziko momuno, mu nkhalango ina yake, dziko lake lomwe lino, kuchi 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 kuchanuku, kuchitipa uku, kuchitipa. Asilikaliwo ali mu nkhalango. Ngati sali mu nkhalango, kuti adutsa mu nkhalangomo, afikano mdziko muno, akhala malo ena ake kudikira choti nati ati afuna apasidwe uniform ya Malawi Army kaya ndi polisi, kuti adzakhale nawo mu gulu la asilikali ngati achitetezo pa tsiku limene Profesa Peter Mutharika akukalumbiritsidwa komanso akukapanga chisanga choti munthu wawina. Mwambosi uli mkati, akapange chiwembu chimene akufunacho, kufuna kuchotsa moyo wa profesa, cholinga mdziko muno mukhalenso chisankho, namakhala ndi mtima woti adzawinanso, kapena kuti mdziko muno musakhalenso kulondoloza kwenikweni kwa milandu imene yachitika mdziko muno m'boma la Chakwera. Chonsecho ndi mantha amene akuopa zimene apanga aChakwera ndi timu yawo, ndipo izi akusogozedwa ndi Chimwendo Banda ndi anthu ena amene ali kutsogolo kwawo. Amalawi, mundimvetse kwambiri, nkhani iyi ndi ya serious, nkhani iyi ndi yoona, nkhani iyi yandinyasa, nkhani iyi yandiyipira kwambiri. Amalawi, tichoka mudziwembu liti? Tinapanga voti kunchotsa Chakwera chifukwa cha kuyipitsitsa kwa moyo umene ali nako, kumene wakhala kuonesa mu zaka zimene wakhala kulamula dziko lino, kulamula mwankhanza, kupha anthu ena andale, kumanga anthu andale osalakwa, kuba chuma cha boma, kuzunza anthu mosakhala bwino, kudyetsa Amalawi chitedze, kusalipira bwino anthu ena ma salaries awo, komanso kukwera kwa katundu mwakathithi. Ife timanena kuti tichotse munthu ameneyi, tibweretsepo ena, zinthu zisinthe. As I'm talking, Malawi zinthu zayamba kusintha. Mafuta amasowa aja ayamba kupezeka mu ma filling station wonse, ngakhale akumidzi. Amalawi, ndinu mboni. Chimanga chimadula chija chayamba kutsika mtengo, anthu akugula pano 50 kg 50,000 m'Malawi mwake momuno kungowina Peter Mutharika. Forex ija imavuta ija, imasowa ija, pene paliponse amene akufuna kupita kunja angopita pamene akufuna, amakatenga forex, akayipeza. Zinthu zayamba kusintha. Venda wayamba kusangalala, akugulitsa malonda ake mwakathithi, mosathawathawa, mosalandidwa katundu. Ndiye wina azikonzabe ziwembu zofuna kupha mtsogoleri watsopano, sanalumbiritsidwe kumene, koma wina wakonza kale ziwembu kubweretsa asilikali azigawenga a dziko la Rwanda mosogozedwa ndi Paul Kagame kudzera mwa Lazarus Chakwera ndi Chimwendo Banda. Ife tisekere zopusazo? Ife tisekere? Izizi zikuchitika chifukwa kuti adakalibe ndi mphamvu zolamulirabe, chifukwa tino mphamvu zambiri sizinapite kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndipempha Amalawi, mukhale tcheru. Tsiku lokalumbira profesa pakhale mtetezo chinake chokwanira kwambiri. Pachati ine sindimayankhula zinthu zabodza. Tsiku loti APM akukalumbira pakhale security yovuta kwambiri yoti sizinaonekenso zimenezozo. Akuluakulu ena amene amayendetsa boma lapitali athawa mdziko muno. Akuthawa chani? Ndikuti akuluakulu ena athawa mdziko muno. Mmodzi mwayo ndi amati ndi Ax Mwanga, kaya ndi Hax, kaya ndi Ax Mwanga, wathawa. Ndiyena otero tiziafufuza amene tidziwa figure yonse, tiyibweretsa. Akuthawa chani? Inenso ndinyasa kwambiritu. Ndipemphe kwa Secretary General a chipani cha DPP, Honorable Peter Mukhito, munakhalapo wamkulu wa polisi, mumazidziwa mmene zimakhalira. Tandilolani ineyo. Mundilole ineyo ndilowe mu nkhalango imene mwabisala anthumo. Mwina ndikamangoyankhula kuti ndine Pastor Shumba, anthu ambiri samadziwa kuti kodi Pastor Shumba amene ndi ndani. Ndipemphe chilolezo, sindingapemphe chilolezo kwa mkulu wa polisi kapena kwa mkulu wa army amene alipowa, sindikuwadziwa, sindikuwakhulupirira. I never trust them ever since. Ndipemphe inuyo a Mukhito, mumadziwa malamulo kwambiri, ngati nkotheka ndiloleni ndipite ndipitako ndekha ku nkhalango yokhwithimala ija. Ndinakapitakonso ndekha kumene kunafera Chilima. Zinthu zopusa ngati zizi sitikuzifuna. Amalawi azunzika, apsinjika, tavutika, tazunzika, tinayika moyo wathu pachiswe kuyankhulira Malawi. Mulungu nkutiyankha kutipasa APM. Afuna satiphereso APM. Vuto la Achakwera ndi chani kwenikweni? Achakwera, muli ndi vuto lanji inuyo nkumati ndinu mbusa inuyo? Mbiri yanu yonyesa kuyambira ku Assemblies of God muyaluka nazo tizi. Ife sitikusekererani, sitikusiyaniso popo, ndipo musaone ngati kuti chifukwa ti APM wawina ndiye ife tikhala ndwi. Never. Poyenera kukhala ndwi sipanafike. Inuyo zanu zada, sitikusiyani. Ndibwerezenso, ndipemphe permission, Honorable Peter Mukhito, ndiloleni ndipite ku nkhalango kumene kwabisa. Mwina ndikamangoyankhula anthu simukhulupirira. Ndikabwereko ndi anthu ena 5, ndikabwera nawo, ndikabwera nawo amoyo, inenso wamoyo. Believe me ya Malawi, sizikundisangalatsa. I'm crying for the nation. I'm crying for Malawi country. Uthenga wanga wa lero ndi okhawo. Ndifake timanena kuti sitikufuna kuchita recognize mu chipani cha cholamula cha boma ndi anthu a zipani zina zimene timalimbana nawo, kaya ndi MCP, kaya ndi UTM, kaya ndi zipani zimene kaya ndi UDF, amene alimbana ndife kufuna kugwesa pasi DPP, osawapanga recognize mu government imeneyi, please. Tiphula mutsoka. Mawu angawa mwagwise ntchito, akuluakulu. Pali ena amandiuza maloto amene alota iwo. Akulota kunena kuti anaona ndege yayikulu ngati Air Malawi itagwa, munali anthu mundegemo. Ndege itangofika idzinyamuka kumene, ndege ya inagwa. Tanthauzo lake ndi tsoka lalikulu ngati sitiyima pamaso pa Mulungu, Amalawi, kupemphera molimba. Anthu akukonza zombo zazikulu ndeni zimene akupangazi zoyendetsa asilikali aku Rwanda mwachinsinsi pamene iwo analuza chisankho. Akufuna chani asilikaliwo mdziko muno? Apange chani? Ndayankhula, ndikutitu ndayankhula. Sindikupemphesa asilikali ame kuti mukafufuze munkhalango, mupange zimene mungathe kupanga, kumene sindikupemphani. Koma ine ndikupempha SG wa chipani cha DPP kuti andilole ine ndipite ku nkhalangoko, ndikabwere nawo anthu amene wowo nchibwana ka chikuchitikachi. Ndifuna dziko lidziwe kuti who is Pastor Shumba. Ndifuna anthu adziwe kuti Pastor Shumba ndi ndani, anabwera kuzabadwa paziko pazifukwa zanji. I don't want to hear this nonsense again. Tavutikatu, tapsinjikatu, taliratu ife, tathawathawatu ife, tamangidwatu ife. Mtima wanga ndiosweka, mtima wanga ndiosweka. Uthenga ukufika na Malawi wakufuna kwabwino. Mteteze APM, achisale bwana DC ku ofesi ya APM ndi timu yonse ya chitetezo, mukhwimise chitetezo. Musakhulupirire panopa asilikali athu amene akuteteza kumeneko, musakhulupirire kwambiri. Ndikuyankhula izi, musakhulupirire kwambiri. Anything can happen, believe me, mark my words. Ndinokwiya kwambiri.